Mengapa orang India sering menggunakan klakson saat berkendara? India memiliki populasi yang besar, sehingga jalan raya menjadi padat dan sempit. Klakson dianggap hampir sama pentingnya dengan pedal gas, bahkan lebih penting dari kaca spion. Pengemudi di India jarang menggunakan kaca spion untuk melihat kendaraan lain. Truk-truk di India sering memiliki pesan pada cat kendaraannya, seperti "Tolong klakson oke" atau "Tiup klakson". Klakson berfungsi untuk berkomunikasi dengan pengendara lain atau pengguna jalan lain, bahwa kendaraan sedang berada di dekat mereka.